Hello. Hello, i namkim tek hiam? Kua teng om hiam tuni tak? Hello, hello. Tuni tak pen i lai kha ni bel lo in ahi zongin ah, themkhat mah in update piakna themkhat nei nuam hang in ah, tuni pen Israel, US, Israel le Iran vai maw in themkhat update piakna nei in ah, a sau lo maw. In tuni pen Nipi ni ahi mah bangin ah, pawlkhat zong biakinn pan hong ciahciah pawlkhat om ding, pawlkhat zong zingciang a nasem ding maw. In pawlkhat zong zingciang nasem ding i ciangin ah, a ihmu baih zong om ding maw. In ahi zongin ah a sau vei lo maw. In nailang sung khawng Iran vai maw, in Iran vai pen themkhat update bawl nuam hang in ah. In tua ciangin ah, tuni pen lai a en lo hong tam zaw ding maw. In lai a en lo hong tam zaw ding ahih ciangin ah, zing le thai in ah update bangteng om hiam cih na na en le uh cin maw. In tua khat hi cin. In tua ciang hih Iran vai pen i theihsa mah bangin ah, hong veng pak lo maw. In a masa bel President Trump in nipi 4 pan nipi 5 dong sau vei vak a cih hi in ah. In ahi zongin hong kisot toto ven. Tua ciang tu laitak i hun pen hih US gam sunga hun pen kilaih maw. In US a hun kilaih in, tua ciang kei zong tu laitak ka ci nuam pha lo in, buku khawng vei kei ka hih ciang a tua ia puantung silh khawng silh ngawp hi ing in ah. In tu laitak pen ko kheng a zong guah zaw zel, ni sa zel cih dan hi in ah, khuadam zel. In tua ciang a themkhat, ko kheng a themkhat, yati utu pen themkhat phauh pianpian maw. In tua themkhat puantung silh khawng silh ngawp a themkhat kong gen, kong na khat hi in cin, tua ciangin ah, tuni pen a sau vei lo khat update bawl nuam hang in ah. Wednesday ni ciang a i lai khahpi pen, Wednesday ni ciang a i bawl ciang a pen themkhat update, pawlkhat update om hang a, pawlkhat pen update om zo lo maw. In cih dan ahih ciang a tua tu sung teng pen Sunday nitak sial ahih kei phial zongin ah Sunday nitak themkhat minute 15, minute 20 nailang sung cih bang maw. In mipite tawh kimuhna, in news program pi hi lo maw, in news program pi hi lo. In tua ciangin ah tuni pen dotnopna om le zong dong, tua ciangin ah ken zong ka phi zawh zong phi ding cih dan mipite tawh holimna, in a diakdiak in ah mipite tawh holimna a nei nuam hi zaw hang in ah maw. In tua ciangin ah tuni pen a diakdiak in ah Iran vai maw, Iran vai update na zong nei nuam hang in ah. In a beisa hun in ah President Trump in ah themvei sung a man, amah bel themvei sung tua Venezuela dan khawng a man pak ding ci a amah gelna hi in ah. In ahi zongin ah man zo pak lo maw. In tua ciang a latest news sung a bangteng om hiam zani a, latest news pen zani a ka na suahsakna zong honpi khat om in maw. In tua lai khawng en to ni in ah. In tua ciang tua nunung pen amah Iran vai bel tu laitak zong kiseihuan sa i ciang maw. In um aw lopi pen honpi khat piang maw. In Iran te in ah amau Israel khawng bek a na do hi nawn lo in ah, tua ngei a hi Pinle Kuih ci in ah, Gulf maw, Pinle Kuih teng a US gam tawh a kipawl teng khempeuh, tua teng tawh hih mawk ei ciang maw, in tua teng aman sim mawk ei ciang a, in tua ciang a kibuai veve maw, in kibuai veve in tua ciang a tu laitak lian pen ai Israel le US cih zong hi nawn lo in a, gam 12 bang aman a sim hi ta maw. In tua teng a diakdiak amau bel US Embassy, US Embassy ka target nei uh ci in a, US Embassy teng sim maw. A yang a US Embassy bek hi nawn lo in a, airport khawng cih bang amau sim toto maw. In tua ciang a amau hunpi khat a buai to hi in a, tu laitak pen tua ciang Iran vai pen umaw zah sang a buai zaw maw. In tua ciang manpak ding sak le zong manpak lo maw. Tua ciang tu laitak pen leitung gambup ah a ki, tu laitak leitung gambup ah amau mun khempeuh ah a buai pen namgim maw, namgim. In namgim zinan hi in a, in tua zinan pan ei theihsa mah bang a datsi diesel si a kitho maw. In datsi diesel si pen a diakdiak a tua စက်သုံးဆီ ci in a, Kawlten mah lam maw စက်သုံးဆီ ci maw. In tua dan a kibawl hi in a, tua ciang a tu laitak စက်သုံးဆီ lian pen hi leitung gambup ah nasia tak a tu laitak gentheihna piang maw. In diakdiak a pen hi Hormuz a cih tua Zilichia maw, Strait ci in a, Kawl, Mangten bel Strait of Hormuz ci in a, Mangpau bel Zilichia ci in a. In hi Hormuz Zilichia ci in a, Zilichia. In ei pau in bel Zilichia cih bel om ngei kei, om lian lo hi ciang a, tuikulh ci leng lang hi deuh lo maw. In tua lai pan a amau tua pen le kui a om gam teng in a, tua lai pan a amau sathau ana lak phei uh maw. In tua sathau lak phei uh hi in a, tua pen le kui pen tu laitak Iran te na khak sawn ta sawn sawn lai maw. Iran te na khak sawn ta lai lai ciang a, tu laitak pen buai ci ta buai hi. In tua ciang a, tua ciang Iran te zong khel mahmah e maw. In US le Israel te i tembaw paisak lo ding, zinanten tembaw maw, zinanten tembaw tua namgim tui a pua zinanten tembaw te paisak lo ding hi ci in a, a dangte paisak in tua nung pen a US te khong tawh a kithuah a ki-uitui Thailand te bang a maw kap kham ai maw. In Thailand te bang kap kham in, tua zong a nawngkai veve thu khat maw. In tua ciang hi mungmul sau te gam teng bel pawlkhat paisak ven. In mungmul sau cih ciang a ken bel mungmul sau ka cih ziau hi in a, hi Muslim gam maw. In Bangladesh zinanten tembaw khong paisak cih dan hi in a. In amau US le Israel teng bel a mong a ngawt nuam hi in. Tua khat maw, tua Zilichia, tua Hormuz Zilichia pen. In a dang lampi om lo maw ci leng la, a dang lampi pen, a tui lampi pen a tua lai a phiat kul dan hi in a, a diakdiak a tua pen le kui sunga namgim tui ana strong mahmah ci ni maw, in namgim tui tampi tak a tho tua Iran ngei teng a om Iraq, Iran a kipan maw. In Iraq, Kuwait, Saudi Arabia, UAE cih teng bangin pen tua ngei teng pan a phiat lo phamawh maw. In lei lampi bel om sam na ven, a hiang zinanten tembawpite pen lei lampi pan a pai le pen tam puak zo lo ding dan hi in a. In tua ciang a tua Zilichia pen tun Iran te na a khak tak ciang a buai veve maw. In a masa bel tua Zilichia pen amau mai khong siah ding, bom khong siah ding ci in a. Tua tui sunga mai khong maw. In tua khong tua amau na chingchau ke hi in, President Trump in bel tua hi le no tua ngei teng a mai khong siah ding a na hi ua le, Tua ရေလွတ်ကြား pen, ဟာမုတ် ရေလွတ်ကြား pen na na khak sawm vua leh, tua leh no ko zong kong sim loh phamawh ding hi ci in ah. Tua ngei a cun suh hi in ah, a min zong den ciang ngen ning in ah. Tua pen, tua lai a, tua ရေလွတ်ကြား tua kipeh cun pi a ve maw. In tua dan in ah i mit kha musak leng. Tua tuikulh tua ရေလွတ်ကြား tua a kipeh phei cun ah tua lai ah amau tua pan a, နိုင်ငံတကာ ci ne leitung gam bup ah amau tua pan a sathau a puak hi in ah. In tua lai teng ah a om galkap mun teng kap kham mawk hi ve maw. Galkap mun teng kap kham in. In tua ဟာမုတ် ရေလွတ်ကြား pen na na khak lai vua leh hih sang a suk zaw ding hi ci a, tua latest news ah tua dan om to maw. In nai zong in ah Iran ten pen na na khak teitei dan hi in ah. In tua ciang a, hih a makai thak pa maw. In a makai thak pa hih Khamenei tapa pa, Mojtaba, Mojtaba. In hih tua Mojtaba bang pen amah, Israel te i bom khiatna pan a amau liam cia amau, CIA te le Israel te i Mossad maw, in Mossad ci ciang amau ထောက်လှမ်းရေး maw, in leitung gam bup ah CIA le tua Mossad bang bel a kilau pen le zong a hat pen hi mai amau tengel maw. In tua tengel le na muh khiatna pen, tua lai amau liam hi, tua makai thak pa maw, in Supreme Leader pa, in tua အဓိပတိ pa ci ni maw Kawl pau in ah, tua pa pen liam hi kici. In tua ciang a, nung a zong a zum kah ni ci in ah, pawi khawng bawl kei in tua lai ah. In a mi kut a pai zo lo ciang a, bang lo khat teng tawh lim khawng bawl kei maw, tua sekku thu pia te tawh lim khawng bawl kei in ah, in tua bang a, a mi um lo pi a maw, in zum kah ni ci in ah, tua dan khawng kibawl to maw. In tua ciang a, tu laitak makai thak pa uh zong pen nasia liam to mahmah in ah. In tua ciang tua makai thak pa tawh kisai pen နောက်ဆုံး latest news ah, a suaksak pen bang hiam cih leh, hih writer te khawng a zong muhmuh ni in ah, nasia liam mahmah ciang a, Russia kipuak ci maw. In Russia zato ah kipuak in, in tua Russia zato ah tu laitak a kibawl laitak dan hi tuak maw. In tua ciang a, Iran te bel amau, a kumpi uh bel kipak ken cin a hiang in ah, tua a kumpi bel thanem mahmah ta suak pen maw. In a masa pen a Khamenei, golpen pa kikap lum maw. In a bom khiatna pan a, tua pan a si maw. In tua ciang tua Iran အစောင့်တပ် cih te pawl, nasia mahmah Iran အစောင့်တပ် te i a golpen Chief of Staff cih te pawl, Commander in Chief cih te pawl le vekpi a bom khiatna pan a si a ve maw. Tua ciang a Iran gam ah, amau i a kumpi sung pan a 40 val a si ta hi in. Tua nunung pen a si pa khat zong galkap bu khat hi in ah. In tuate khawng tawh kigawm toto le bel 40 pan a 45 bang a pha ding hi in ah. In tua teng si mikmek ahih ciang a bel, a thak bel tel na ven ahi zongin ah tua a lui sunga thahat teng le tua ciang American te si hen, Israel te si hen ci a awng awng teng pen a na si ahi ta ve maw. In tua ciang nidang a hih President lui maw. In amau i သမ္မတ lui, tua pa zong bom khiatna mah pan a si kici maw. In tua dan khawng om toto maw. In tua ciang a tu laitak pen amau tua နိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီး pan bel Iran နိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီး pan bel ceasefire bawl ding, khawl ding cih khawng za nuam lo in, ahi zang a amau la tun siang kei leng, amau i မြို့တော် hi Tehran cih te pawl khawng amah a siamang ta hi ve maw. In siamang ta in a mun khempeuh pen bumkhiatna tawh a si tawh, a liam tawh, tua ciang a မြို့တော် pi uh zong amau mun khempeuh a zan mang ta hi e maw. A zan mang ta hi in, Iran te zong a thuak. Tua ciang a lam khat lam pan zong bel Israel te zong nak thuak mahmah maw. Tu laitak Israel te zong nak thuak mahmah in, tua Israel te i a မြို့တော် Tel Aviv bang pen i lawmte na missile dong ci le drone vive tawh kap in honpi khat zong kisia maw. In a si pen Israel te bang 13 bang a si hi ta e. In tua khat maw. In tua ciang a pam a Lebanon, Lebanon bel i theihsa mah bang a Hezbollah piauhciate omna hi in a, a mipite in bel zong thukim khol kei maw. In thukim khol kei, Hezbollah piauhciate pen amau Israel te amau tua map pana, hi mipong pana amau lakhia ding, kaikhia ding a ci pawl hi in a. In tua dan khawng amau ana awng awng pawl hi in, tua ciang a Iran te na deihtak a thauh pan uh maw. Iran te na deihtak a thauh pan hi in, tuate pen a masa in bel Israel te target bel Iran bek hi in a. Ahi zong a tua Hezbollah piauhciate na missile dong ci tawh na kap phei sese maw. Thum vei li vei a kap tak ciang a Israel te no nuam tak maw ci in a, a galvan neih teng tawh va kap phei. In tua va kap phei tak ciang a tua i Lebanon te မြို့တော် maw, Beirut cih te pawl tua ngei teng bang le tua ciang Hezbollah piauhciate i မြို့တော် tua amau i sakhan teng bang pen a tamzaw tu laitak a nak kikap kham ahi ta ve maw. In tua ciang a hi Lebanon te zong pen a mipi zong thuak veve maw. In hi Hezbollah piauhciate hang a a mipi zong thuak veve in a. Hezbollah piauhciate hang a mipi a si pen tun 500, 600 kim khawng pha ta maw. In cih dan om toto maw. In tua ciang a tun ceasefire bawl ding, kipawl ding, kikhawl ding khawng a cih tak ciang a Iran lam pana amau sitzaw ci khawng ngen maw. Sitzaw ci khawng ngen in. A kuan sitzaw ci peuhpeuh mah ding maw. In tua ciang a President Trump in bel no na nget uh pen man kei, kipia zo kei nong a ci pah lian hi in a. In tua ciang a sitzaw ci a piak lo bek tham lo a. In tun Israel te le US te zong amau kibang lo lai maw. Kibang lo lai ci ciang a amau i ရည်ရွယ်ချက် le ရည်မှန်းချက် maw. In a beisa uh panin a US ten bel a kipat tung a kipan Iran kumpi pen phiu ding cih dan khat hi lo zaw in a. In amau a tua Iran te i missile dong ci teng vat mai ding, tua ciang missile dong ci a thona, drone a thona, sezong teng amau vat mai ding, beisak ding cih te pawl maw, tua ciang nuclear sezong a lam teng pen vekpi a vat mai ding. In nuclear peuhmah pen Iran te na tho zo nawn lo ding cih khawng a amah, tua dan a amau tampi tak ရည်မှန်းချက် a nei hi in a. In ahi zong a pen hi Iran kumpi khel ding cih lian pen US te na a kipat tung a kipan tua pen amau nei lo maw. In tua ciang a i လေတပ် ရေတပ် teng pen sumai ding ci in a. In tua sung pan bel tampi tak ana tangtung khin suak ve maw. In bang hiam cih leh missile lotna hon khat zong, tua ciang a amau susia khin maw. In tua ciang nuclear set zong bawlna hon khat zong susia khin. Navy bang pen gal tembaw bekbek pen 50 bang susia khin uh ahi maw. 50 bang susia khin in a. In gam khat in a gal tembaw 50 cih mawk pen maw. galte maw 50 cih mawk pen a va hel lo ding maw. In tua zong susia khin in. Tua cianga President Trump in zong a genna khat ah pen hih Iran te pen amau missile dungci le drone tua tengel a dihka hi inah vanlam zong amau bangmah nei lo maw. In vanleng khat le nih bel nei tuak sam na ven a hiang vanleng tua amau bum khia zo lo maw. In tua cianga vanleng kapkhiatna nei lo ci maw khe ve. Iran ten maw a nei phial zongin bel tu dong ciang zang lo ei ciang President Trump genna a na bat le bel zong a nei lo ahi mai tam ci maw. Bang hiam ci le US tun nunga Khamenei tua makaipipa Khamenei a zum leinuai a zum bang pen a zumpi ci ni maw, thlaigopi leinuai a zumpi a lam bang pen thakhat thu a a na khiat bom a khiat pen Israel te i vanleng 50 ci zen hi ve. Israel te i vanleng 50 tawh tua teng thakhat thu a khiasuk ahi ve maw. In nasia veve. In thakhat thu a in tua dana khat a nuai a om teng bel amau a zan cip mawk hi. Nunga ei Kawlgam ah hi eite sunga maw in tua SAC te a mat uh a koihna thong in hi Zakhai Pyine maw An khua hi a maw. In tua bang thakhat thu a deih taka khiasuk ahih ciang a nuai a teng pen amah emsa suak lian maw. In a bomna khat bek hi lo in a mei tawh kang mang ahih cianga in tua lai-a SAC galkap a mat uh 116 bang thakhat thu a si hi inah. In tuate bang pen amah galvanleng li tawh tua cianga Y-12 li in li vanleng giat tawh a na kap uh hi ve, thakhat thu a kap uh maw. In tua thong pen in tua cianga nai 3 sung bang pen lot ci taka bang ci a bom khiat ci ta khiat ci lai hi tua lai maw. In tua dana thakhat thu a khiat tak ciang nuai teng pen a zan maw. In tua dan mah hi Khamenei omna leinuai zong pen tua thlaigu teng pen a vekpi Israel tenah vanleng 50 zanga deih taka khiat uh hi inah. In tua cianga tua vanleng 50 bang kiam inah ang kuan phei inah khat zong kap zo lo cih pen tena ka cih pen zom suak leng Iran ten bel amau li in pit tin na cih khong. Tua cianga hi vanlam tawh kisai security a lakna ding pen om lo dan hi tua maw. In tua pen President Trump in zong hi te pen um mawi a sanga tuilam le vanlam pen bangmah nei kei uh a cih thah mah banga deihtaka mo protect zo lo maw, kakuai zo lo, kembit zo lo ci ni maw, ei pau ina kembit zo lo. En khat veve ei pau pen kakuai cih pen Kawlpau tawh i gen cianga pawlkhat ina nana Kawlama ei India lama omte na i Kawlpau mal khat mal nih i hel tak ciang nana thei lo ta leuleu maw cih dan hi ina. A kembit i ci ding hiam maw, kakuai kembit. En a kembit nading pen tuilam meilam om lo hi maw, kei maw, tuilam hi vanlam nei lo dan ahi maw. En tua nei teng zong pen US tena susia mang cih dan hi ina. Tua cianga tun missile dong ci le a drone teng lawnlawn i cih pen amau tun leinuai a koih teng uh maw. In leinuai a koih teng uh hi ina. Leinuai a koih khempeuh zong pen US tena vekpi amau thei khia zo lo hiam bang hiam maw khat ahi tam ka cihna maw. En tua khat hi in cin ahi zongin a tamzaw bel a suksiat hangin a amau a tamzaw pen nana cian lai veve dan hi ina. Tua ciang a nawngkaipi khat maw. In nana cian lai veve hi ina. Tua ciang a tua khia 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 i cihte pawl le tua ciang a drone te amau lawnlawn i cih pen hi leitungah a om lo teng maw, leitungah leitung sakhan a om teng bel US le Israel ten amau kap kham khen ta maw. In tua teng pen leinuai a a sel cip teng uh a om lai dan hi tua maw. In tua khat in a thei leng maw, tua khat in a i mitkha mu lai leng maw cih dan khat hi in cin. Tua ciang a tu laitak lian pen Iran ten zong amau Kawlte pau le Kampau bel na na khauh lai ve ci ni na. Kampau khauh ko ta. A naingan chai won ji pa bang bel ko ceasefire bawl nuam kei ung, ceasefire bawl lo ding, ceasefire bawl ding peuhmah gen kei ung ci. A yang a nung deuh a gen pen ceasefire bawl ni ding in ah, ko lam panin ah ceasefire bawl ni ding in ah, in si zaw ci tua teng tua teng pia un ci maw. In ahi zongin ah US ten kuamah si zaw te pe ngei lo maw, pe ngei lo. Tua khat om. In tua ciang nung sung a zong khat vei gen khin ing in ah, hih Iran a kumpi lian pen amah khel ding pen hamsa veve ci maw. In tua a kumpi lian a khel theih nading a pen vanleng teng tawh bom khiatkhiat tawh ngi thei lo ding maw. In tua ciang a hih Iran a sim nung a Afghanistan le Iraq gam khawng a simsim dan mah in ah a sim kei le pen ai thei lo thu maw. Ai thei lo thu cih ciang a pen Iran kumpi pen kikhel pak lo ding maw. In leilam pan a lut kei ua le tua khat om. In tua ciang a tun pawlkhat in a leilam a lut nading a chance a om hiam cia dotna om maw. In chance bel tawm bel tawm in ahi zongin ah, zani mahmah Marine tata 5000 puak ta maw. In tua 5000 pen amah Japan gam ah koih hi in ah, tua Japan gam pan a koih pen hih Iran lam a puak phei ahih ciang a, tua ciang US gam sung zong bel tua US te i galkap omdan bel tampi takin zong tel ni in ah. Amau gal khat a sim ning tak ciang a Navy khawng le Army khawng pen paisak masa lo in ah Marine tata te pai masak se ve maw. In i thei ding a nung a ei suah kum khawng a kina khat tua Vietnam US galkap cihte khawng le tua ciang a tua Iran, Iraq, hi lo, Iraq te tawh kido laitak, Afghanistan tawh kido laitak khawng zong hoih takin en leng pen a galkapte a puak masak uh pen amau Marine tata te puak masa maw. Tua ciang a zani a Marine tata 5000 puak ta ih ciang a leilam pan a lut lo ding cih pen kigen thei lo maw kai maw. En a yang president in bel lut ning bel ci het lo maw. En tua ciang amah hih galvai pen amau hih kumpite ten zong amau pulak pakpak lo maw. En nung a President Trump in amah State of Union khawng nei in ah, Hluttaw a State of Union nei ven maw. En tua lai bang a hih Iran vai bel themkhat gen le ven a hiang a si cin in ah hi ta le kap ding cih khawng pen gen het lo maw. En tua gen zawh a nipi ni nipi thum ciang a tua hong hih pah cihte pawl dan hi in ah. In tua ciang a hih leilam lut ding maw, in leilam hih ground troop, leilam lut ding cih khawng zong aman a gen lo hang in ah kigen thei lo maw. Bang hiam cih leh, tina ka cih dan mah in ah, amah a masa pen a a do ding te maw, in Marine te pen amau puak khin ta ih ciang a kigen thei lo maw. In tua ciang Marine te na amau puak, in a Marine te na amau do masa in ah, tua a dona a teng na teng pen a nung pan a Army le Navy te na, a dekdek Army te na amau tua zui to in ah, cih dan maw, sakhan khawng lam ni kisap na, tua ciang a nek le dawn khawng na khat le tua Army ten deih tak a thapan to hi in ah. A masa penpen a galdona a zat uh pen Marine te maw. In Marine te hi in. Tua ciang a Marine 5000 pen zani a puak ta. In tua ciang a leilam ah kigen thei lo maw. In leilam. In tua ciang ding a i thugen khat themkhat a behlap lai leng, US te le Israel te amau Iran vai tawh kisai a tupna pen themkhat kilamdang maw. En dena US te i tupna pen gen khin maw. En ahi zong a na tun Israel Prime Minister pa na a gen na pen, hoih tak a maw a gen na pen, Iran kumpi khel ding a ci ngiat ahi maw. Tua Iran kumpi khel ding a cih le bel amah, tua pen amau target a nei ung ci maw. Iran kumpi khel ding ci a target a nei hi na. Dena ka cih a kumpi pen amah leilam pana i lut lo a pen tui lam le van lam pana bangzahzah bom i khiat phial zong a, mi teng bang ci a, a mun teng a siacip phial ahi zongin ah, tua pen lei lam pana lut kei le pen amah kumpi khat pen khel thei pak lo ding maw. En Venezuela dan khong ahi le bel thukhat maw, Venezuela bel amah a president pa tuak khia hi na. Tua ciang a nuai a teng hi na US te pen a khan ngam nawn lo maw. En Venezuela bang pen tun zania ka news suahsak bang a bal le pen tua lai amau tun US tan zong zong hawm ta maw. En tua ciang Energy Secretary, US te i Energy Secretary Suan en Wang Yi pa zong va pai in ah, tua amau tun namkim tui pen amau tun Venezuela pan nasia taka lak sawm in. Tua ciang a Venezuela te zong amau tun a mipite zong nuam mahmah e maw, bang hiam cih leh sanction a cih, sipuai pei sum uh pen tun US ten lakhia ta maw. Tua lakhia tak ciang a, a mipite zong tun sawan nei tampi tak chong le ding. Tua ciang a namgimte zong tun zuak thei ta maw. En tua ciang a Venezuela bang bel a kampha hi. A nation, tua a nation pa pen tua Maduro, mai Maduro pen amah Sente le Russia te i a sawltak hi na, amah Sente le Russia te i cihciah mang hi in. A tua zong, a tua hang zong US te na, ana lakhia hi ta ve maw. In Sente tawh kipawl luai ciang a, ciang namgim tui pen UN a kipan amau puak thei lo ding a cih pen Sente le Russia ten huh kei in ah sanction a bawl pen maw, sipuai pei sum pen tua Tamada pa na puak kei cih dan hi na. Tua Tamada pa a lakhia zawh tak ciang pen US te na Venezuela amau a deih banga thu nei hi ta ve maw. In tua ciang a tun a US te na nunga mi paper million 800 tho ding cih te pawl khang amau US te na tun a na kha thei na. In tua ciang a US ten bel a tamzaw maw, in President Trump te pawl ci ni na, a dangte bel thei khang in ah. Gal a dona ka le bel amau a sipuai te zong amau zui pahpah hi. Iran khong zong pen en nuclear bania khong missile dong cici khong te ciang a chingchau mu cite khong bel amau a gen hang a pen a nung pana sipuai hi namgim khong mah zong zui veve maw. En tua ciang a namgim khong maw thengcho nam tawh ngei teng a maw cih dan hi na sipuai mah lut veve maw. En tua ciang a tua Iran a do, Iran dona vai khong zong pen nuclear khong le tua ciang a missile dong ci khong tua ciang Israel khong pau lama a do uh hang a pen a nung pana amau sipuai khat in na zui veve maw, namgim mah in na zui veve cih dan hi. Tua ciang a Venezuela zong tua dan maw, tun Venezuela pen US te na embassy khong phuan ta hi na. En tua ciang a tun Venezuela pen en tua ciang tua Maduro mai, Maduro ka khel le zong ngai sak un la. President Maduro maw, en a nation hi na. En tua pana amah i a kitehpih lo teng ci ni maw, a langpang teng pen thong sunga a khe ngetnget hi na, a tul banga om in. En a tua teng pen vekpi kha khia ta maw, tun naingan i cin ta peuhmah om nawn lo cih te pawl hi na. Venezuela bel hampha hi maw, en kikhel ziau maw ken cih dan hi. En hampha hi na. En tua ciang a Iran zong tua dan pian mah a bawl sawm hi na ve na, ahi zong in ah Iran pen tua bang baih tuak pak lo maw. En leitung gam papa mah ngongtat sponsor pi hi maw, kei ciang maw. Tua ciang namgim tua maw hau ci tak a hau hi na. Ukna a hoih lo phial hang maw. En thau ei thau tang a ding pen sum le pai nasia tak a nei uh hi na. En tua bek tham lo a tua a nuclear letnet bang, a nuclear bang amau tampi tak bei ding ci leng maw. En tuate khong a na bawl theih nading a, a namgim tui mah pana amau a na hun ngoi a tua pana amau a na khat in a Iran te bel amau a kumpi pen bang ci a hi, mobile sau te le bang ci a lukhun hi tawh kituak lo kumpi a neih uh hang a pen zinan hau mahmah hi ve Iran ten. In tua ciang amau i zinan hang a zong In tun hi drone khawng le missile cih khawng pen US te na den a i cih dan mah in ah, leitung a om teng maw, hi leitung cih ciang hi mi pian maw, hi leitung a om teng a kap khap khia dang a pen leinuai a pen honpi khat na nei lai dan hi in ah. In tua ciang tua nau sung latest a tua a kap ma deuh a pen US intelligence te le tua Iran intelligence te na a muh nau pen nam nih muh maw, nam khat pen nuclear pen amau sem veve dan hi tua maw, nunga pen US te na tua amau B-2 bomber khawng deihtak a zang a maw, in leinuai ah deihtak a a na kap suk hang a pen i lawmte na kipan lai veve maw, tua khat. In tua ciang nam khat pen tua missile dong ci lak pa den a tua aw sang a a manlang zaw. Aw sang a manlang zaw maw. In tua missile te khawng a na bawl kei uh hi in ah. In tua hang a tua nunung pen a tua Iran he Israel te khuapi tunga amau a na kap teng uh bang pen Israel te kap khia zo lo maw. Manlang mahmah ci man maw. In ah hi Panasonic, tua ciang hi bang ci a hi aw sang a a manlang zaw ci maw kai maw, in tua vive tua missile te. In tua nunung a amau development a bawl pen bang hiam cih leh Iran pan a US gam sung a tu zo ding missile pen amau a na mu dektak dan hi tua. In tuate khawng a om tak ciang a hi intelligence te na hi Iran te pen a manlang tak a i phial mang kei a, deihtak a i sim kei a le sawt lo in ah a missile dong ci pen amau Iran pan a US dong a tu zo maw, missile pen a sau peuh lo in ah bawl khia ta ding hi cih te pawl khawng om maw. In tua dan intelligence te na om ahih ciang a tua a dona a thu khat zong tua dan khat zong om maw. In tua dan hi na tua ka kong gen teng pen a beisa hun a thupiang teng le tua letsia a bang teng piang hiam cih maw. In tua ciang hih pen tuma ni nih sung khawng a ka na hih bawl, ka na suahsak hi na US pan hih ka Momno News pan a ka suahsak hi na. Iran mipi ten bel amau hih tulaitak kumpite pen a tamzaw in deih lo cih tak a deih lo hi na. Pawlkhat in a deih hang maw. In tua ciang hih gamdang a tung Iran teng bangin pen a tamzaw US le Israel te tua a kap pen amau a support ahi ve maw. In a support hi. In ahi zongin ahi lai a i mukmul sau pawlkhat le hih a Democrat lam pawlkhat in bel Iran deih lohna, Iran gal deih lohna cia sana piapia pawlkhat a omte hangin ah US gam sung le Europe sungah a om Iran minam ten ah deihtak a support ahi ve maw. In tua hi ka suahsak bang pen US galkap tun nunga guk, tua nunung pen a guk a si hi, nunga tua hi 11 bang a si hi ta in ah. In tuate a site a ding a ci in ah Iran mipite in ah amau, in ka Facebook sung ka suahsak maw, in Iran mipite in ah amau dahpihna memorial service khawng bawl kei hi, memorial khawng bawlsak kei maw, in pa khawng koihsak kei cih dan hi in ah. Iran mipite bel amau US te le a diakdiak US tungah bel amau a nuam mahmah uh hi e maw. In tua amau mi gilo, kumpi gilo hi mawk ai cia maw. In cih dan hi pen nunga ka suahsak hi in ah. In tua ciang nunga ka suahsak sung pan a hi Oman gam ah, Oman cih ciang a tua pinle kuih mah hi in ah, tua Saudi Arabia te hi UAE te, a te tua amau a ne thinsat to hi in ah. In tua lai a namgim tui sathau koihna storage pi maw. In tua bungpi pen bel drone tawh kap uh maw. In drone tawh kap in ah ni khat, ni nih sung mang sau ve in ah. Tua ciang hih i yinan koihna te pen ah kang khin le pen amau kang suaksuak, kang suaksuak in ah, hih dan ngui nam khat tawh a na phel kei ua le kiphel thei lo, tui tawh zong kiphel thei lo ci lai hi te maw. In, cih dan om maw, hi pen amau tu laitak a tua Oman hi na. Tua cianga tua ngei tengah, Penleng kuih gam tengin bel, US pen Yakhai nungpi a panpih kei zong a bel sipuai set na vive hi na, tua cianga, US te tawh pong mahamei vive suak ve maw, hi Oman nenghan cite pawl zong maw, hi datsi, diesel si, namgim tui ah a nasia mahmah hi na. In hi a tu long zong pi pan kap kha maw maw, hi in tua khat om. Tua ciang hi lai-a ka suahsak khat, hi lai-a ka suahsak khat pen bang hiam cih leh, tua US galkap a si khat maw, in hi Michael a cih pa hi na, tua pen tua nu le pa pen bel, President Trump in a hopih ngiat maw, in hopih ngiat in a tapa, tua kidona a si khat hi na, hopih ngiat in tua cianga, hi White House bang pai in Medal of Honor, a sang penpen pahtawina maw, en tuang la un cia pheihna hi na. Hih bang na ngai le uh cin, bang ci a nu le pa ding zong, dahna ahi sa hmang a pen maw, en, mo zong bel nuam mahmah sam maw, President khat in sam cih mawk pen ne ne sa ne lo cih dan. En tua zong om. Tua ciang, hi bel lamah, hi lai-a, video bel lamah US Central Intelligence, Central Command ci ni, US Central Command te na a suahsak hi na, a Facebook pan a ka lak hi na, a hi pen Iran te i pehtheng dong ci mah le drone omna tengah maw a kapna hi na. In dena ka cih lian maw, in leitung a kimu thei teng bel a maw, a kap kham hi mai, a tamzaw kap kham ta. In tun hi, tun hi an lung pen a bang en leng pen, leinuai pana amau tua drone teng lakhiat nading a tua, a pai laitak a kap khia lian maw, tua amau hi, entrance in hi, a sungtum pusuahna, leinuai pana drone te sungtum pusuahna teng kap khia lian maw. In tampi tak, tu dong ciang bang bel amau target 15,000 bang kap khia ta ci maw, hi dan a kap khiat leh. In tua ciang hi pen, lichong sanit, lichong sanit hi na, vanleng om teng khempeuh zong tun, a gal vanleng om teng khempeuh zong kap kha mai ta ve. Tua ciang a Iran te bel amau, a tembaw 50 bang kikap khin ta, tua ciang tun hi, a vanleng nei teng zong US te na le Israel te na kap kha mai maw. En, tua khat lahna hin cin. En, tua ciang in a, hi lai, hi bel, hi news bel, US security, US te le, Iran te amau UN Security Council ah kam khawng kinial kei a, a kina khatna hi na. In tua khat le tua ciang a UN Security Council in a, thusuahna nei in a, ngetna nei maw, ngetna nei in a, tua ngei teng a gam, Penlekuih gam teng maw, in lai a Bahrain, Kuwait, Oman, Qatar, Saudi Arabia, UAE le Jordan gam teng maw. In tua teng a do pen a manlang tak a khawl ning. In a, tua bang a gen khit tak ciang a, hih pen UN Security Council in a, a na ngetnget uh maw. In, no le no na kap uh bel tua bel thu khat hi in, ci nai zong in a tua ngei teng a om gamte bang a kap ni uam. In a maw na kap nading thu om kei ci-in tua pen UN Security Council te na nasia tak a nial bawl uh maw. En nial bawl uh, condemn nial bawl uh. En spitin sungchah i ci ding em a Kawlpau in a, ei pau in bel nial bawl uh in. Hih resolution pen amah, a pian theih nading a, a dika bel, US le UK te i a na, thusun tawh kizui a na khat hi in a. Tua ciang i theih ding a UN Security Council a member pen 15 om maw. In tua 15 lak pan a US tawh, Sen tawh, Piantit tawh, Russia tawh, UK tawh. In tua teng pen a metan hi in a, tua metan nga. pen amah khan tawn a, tua lai-ah tu ding ahi ta ve. In amau pen kan kuan me khia thei maw, veto aana a nei hi in a tua gam nga pen. In a tua lo bel gam 10 bel a hlehcia amau ana kilaih maw. In tua ciangah Security Council ah gam 15 a omna pana gam 13 in ah thukimna maw, in thukimna vote khia uh in a kipsakna nei. In hih lai pana khia lo pen Russia le Senten khia lo maw. In ahi zongin kan kuan lo ci bilbel tutung maw, kan kuan lo ci bilbel. In tua ciangah thu tampi tak om e maw, Iran te bel amau ka panpih uh hi ci a gen sawm ve zongah tua pen le kuih gam teng pana maw, namging tui la hi maw, cia Sente khong bang pen. In tuate bang themkhat bang ana gup loh phamawh maw. In gentehna Saudi Arabia khong pana nasia taka la, Oman, Kuwait khong pana maw, Sente in ah tuna amau namging tui tua pana la maw. In Iran tawh kidona ah kua na a miat thuk, kua a miat ngah hiam cih leh Russia te maw, tu laitak Russia te na a miat ngah in, a miat ngah maw. In phattuamna ngah i ci ding hiam bang hiam. In hua Iran lam hi pen le kuih lam pana namging tui a lut nawn loh tak cianga tun Russia lam vive tawh kilei in Russia te pen hauh lawh dan ding dan khat hi na. In tua cianga hi US ten zong tua Russia te namging tui tawh kisai a khaktanna sanction a bawlna pen lakhia tel sawnsawn lai, kha khat sung lakhia maw. Kha khat sung bel hi sam na ven. Tua kha khat sung pen Russia te na namging tui deih taka zuak, cih taka zuak ding hi ta ve, tua teng tawh galvan lei leuleu ding in ah Ukraine pen sual leuleu ding ahih cianga tua Europe gam tenga om gam teng le Ukraine te na nasia taka tun a kan kuat em em maw. Tua cianga US te zong a tua dan om kawikawi maw. Tua cianga Iran simna bel kuan phattuamna ngah hiam cih leh Russia te na ngah hi ta ve maw. Tun Russia te, Russia lam pana namging tui nasia taka kina khat maw. Tua hi Security Council a bel bangci pitin sungcha cih ciang bek hi na i Kawlgam vai zong i theihsa mah bangin. A tun hi tua pen le kui gam tenga tua dena gam nga maw, in gam nga, gam guk bang do kei na ci pen tun kap lai veve maw, in tua cianga UN bel i theihsa mah banga a thu bek hi na. Bangmah thu nei zo lo suak in. Tua ciang hi pen, hi ka suahsak pen i Israel te i Tel Aviv khuapi tung teng maw. In, hi bang kap in ah Israel te maw pawlkhat kap khia, man pawlkhat kap khia zo lo. In dena ka cih aw sanga a manlang zaw cihte pawl khong pen a kap khiat ding hamsa veve suak ven maw. In tua ciangin ah hih news pen tun US ten zong amau namgim pen amau a koih phitphet uh ve maw. In namgim pen amau reserve ci-in ah a yana koih phitphet hong pi khat om e. In hih bang gam khawng a pian tak ciang amau zuak khia ding, ahih kei leh mipite ding zang khia ding a ci hi in ah. Tua reserve a koih namgim maw, namgim tui pen 172 million barrel and pipa 172 million pen amau zang khia ding maw. In tua zang khia ding in tua pen hi Energy Secretary Mr. Chris i gen khiatna hi in ah. In tua khat. In tua ciang US te bang bel leitung gam bup ah amah namgim tui a thuatna pen gam khat ahi zong a pai ve US pen maw. In ahi zong in ah US te na amau gam sung a omte pen to lo phot zen in ah mun dang a teng amau la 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 in ah a khol phitphet ahi ve US ten maw, gal khawng piang kha leh ci in ah. Tulawng yungpi tawh a koih hi in ah. In President Trump in zong amah tua amah i Trump media a gelhkhiat khat om maw. In tua khat om, tua news khat, tua khat om. In tua ciang a hih pen tua dena i cih zilet cia maw. In Hormuz zilet cia Iran te na amau tua ngei teng ang pai namgim tui pua teng pen amau kap citak kap maw. In tua ciang hih pen tua Hormuz letcia pa mah a om maw, hih tawh a kipeh phei Iraq hi in a, tua Iraq a om lawngsasi ci in a, hih pen namgim tui a pua tembaw nih pen gunkuang tawh a maw bombardier koih in tua tawh a na kap phei ve maw, a na kitam phei sak in. Tua tawh a kipan pen Iran le Iraq kikal namgim tui hi ta leh bang hi ta leh honpi khat kizopna tua pan a amau a khawl ve tu laitak maw. En, tu laitak a khawl hi in a. En, tua ciang hih news dang bel Wednesday ni ciang gen leng maw. En, tu laitak pen hih news bang pen na ma themkhat a tomen gen sai leng bel tu laitak hih i mokbul saute, migilo te, ISIS te pen tu laitak lang mah, lang kik in a, hih Iran vai khong zong bel pai in cin. Tu laitak pen hih Michigan le Virginia khong ah maw, en, thaukamna om in, tua ciang tua Israel te i a worldview-na ci ni maw, a biakinn suak om, Israel te i biakinn, tua Jew te i biakinn khong ah zong tun bom kapna, tua ciang thaukamna hong piang ziahziah maw. En, tua khat om in, tua ciang a ka Facebook sung bel cia le kuan kidawm ni ka ci hi in a, kigen thei lo maw, hih ISIS te pen gentehna in a, i mall tung khong maw, mi tam theitheina khong a na gim kei uh hi in a, i mall pai laitak cihte pawl khong in a kidop veve ding maw, i ngei teng bangci a i kim le pam khong i et zel ding, tua pen thupi veve maw. En, tua ciang a US gam sung pen tu laitak i mokbul sau migilo ISIS te pen lang kik maw. En, tua pen ei a ding zong themkhat a patahuai sim veve ci suak vem. En, tua ciang a hih latest news a pen Iraq, hih Iraq naupa hi ci maw. En, Western Iraq lama American te i amau a namgim tui thunna van le a tawm a nei maw, hih pen lawngsasi phih ci in a, tua li-in pen khat kia maw. En, tua kiatna pen American galkap guk in a nusia ve maw, hih pen. En, a masa bel li in nusia ci in, tua ciang a nih zong kizon laitak hi ci in, ahi zong a, aite pawl pen a kiat zawh tak ciang a puakkham le a sung a teng bel kuamah cian lo ding maw. En, kamphatna ci ding a mang hiam ciang mah lawngsasi phihna vanleng ahi ciang a tua pen a tawng pen tam lo hi maw, a tawng pen tua lai a a sem galkap thum le li kan hi lo in a, tun guk ci ni maw, guk kan hi lo in a. Gentehna gal vanleng golpi khong hi le pen galkap 20, 50 khong a pua bang hi bang khong kimawk le pen cih dan hi in a. Tua ciang a hih lawngsasi phihna vanleng kia in tua lai guk si ci maw. En, hih lai bel maw US te, US Central Command i cih ciang a tu laitak Iran a do a nung pan a a meng pete maw. En, a control pi ven US Central Command i cih pen. En, tua ten bel Iran te le tua mokbul sau migilo phoisi pawl khan ko kap khia dia cih pen man lo. En, tua ciang tu laitak Iran ten pen tadin ai lo lo teng kha ci maw, kai tua pen i kidop veve ding mah ei zong. Tadin ai lo teng kha in tua pen tu laitak pawlkhat ten a buai kei in a, pawlkhat a um a buai kei pawlkhat om in. Gentehna in a hih Israel te i Wunci pa si hi ci in a Iran te na amau tua masa pen a fake news dan kha in tua pen kizel kei. In, tuni mahmah Israel wunci pan bang gengen i ei lawmten kei lai om veng e a ci ciang aw. Hih pen fake news hi ei, a si kei ei kici in a ci dan maw. In ci dan hi in a tua lawngsasi phihna vanleng zong amah ko kap khiat hi ci a tadin hlon kei hi in a, yang a pen Central Command ten hih pen accident a kia hi ci maw. In kuamah kap khiat a kia hi peuhmah lo hi ci khat, tua khat om maw. In tua ciang US news dang bel Wednesday ciang gen ni in a, tua pen Iran update kong piak hi in. Tua ciang in a Israel, Iran kumpite i let media ten pen tun den a fake news bek hi lo in a AI tawh kibawl video khong man khong kha kei uh ci. In tua makai thakpi pa tel Khamenei i tapa maw, Mojtaba, Iran a nau bang ci a, Arab themkhat, Arab a suah tawh gen le. In, Topa i a man lui khong pen AI khong tawh bawl tawm in news khong a suak sak kei in, tua pen New York Post te. Tutung bel New York Post te phak ta hi maw, New York Post te a news kha te uh zong thupi peuhmah in ah. In zong lim ci thei in, zong thuman thei in ah, New York Post pen maw. In CNN bel gen na vet om kei in, news bel ken zong CNN pan bel la bel la sam na ve ngai ang. CNN te bel Iran kumpite i thu khong tangko ko sak in ah, tua ciang a US lam pa lo a, US le Israel lam pa lo a, Iran lam pa hi ci a tu na kivui pan kei hi a maw CNN khong. In tua lak a hi New York Post te pen thupi maw, in maw thuman gen in. In tua ten zong tua Iran kumpi media te i khahkhiat man teng le video teng pen a maw deih tak a en kikuan a analyze bawl maw. In analyze bawl tak ciang a, a tamzaw pen AI tawh kibawl hi ci maw. AI tawh kibawl. Tua khat mukhia uh hi ci. In tua ciang hi Mongmul Sau, hi Mongmul Sau, ISIS migilo te tawh kithuah. Tua pa i Old Dominion University ci tua Virginia State ah, tua pa i kaplup tawh a si pen ROTC instructor ci lai e maw. En hi na, dudia bumu ci Brandon hi. Pa mu ma maw, en hi pa kikaplum maw. En hi pen Mongmul Sau te, ISIS te, Mongmul Sau te i kaplup hi maw. En tua khat om. En tua ciang en ahi ABC News te i gen khat zong pen hi press secretary nu maw, en White House press secretary nu na a suahsakna maw, a tungpianna hi na, respond na, a thukikna hi na. In ABC te thuahsakna khat a bel a maw, FBI te i suahsak kana kuka uh kana lakik la sawn uh ci na. Ei zong pen bel hi ABC le CNN ci bel a maw, Democrat lam, Liberal lam a lang lek pawl hi ciang a, news te bel a maw, pawlkhat bang pen ai sang a, sa nih sa thum bang a gen cihte pawl hi na. En hi pen amah, hi a thu a gen pen bang hiam cih leh, a maw bel FBI te i gen hi, i security bulletin pan a, tua pan a ka lak uh hi ci na. Iran te i drone, a diakdiak drone pen California dong ah hong sim phei thei ding, do phei thei ding hi ci a suaksak uh hi maw. In a hi suahsakna ciang a pen, i lai a White House a press secretary nu na bel, hi pen a chimit om kei, hi pen ABC te suahsak pen zuau thu hi, thuman lo hi ci a amau thuk kik maw. Tua ciang California Governor Gavin Newsom in zong tua banga a thupiang ding le tua banga a hih theih ding pen thu om kei, bangmah lau kei un ci. In ai zong a security bel a maw ka bawl khin uh ci bilbel maw. En, tua ciang a amau i genna, amau tegel a genna bang en kik leng pen Iran ten bel tu dong ciang Iran pan a US dong a tu ding missile le drone pen a nei nai lo ai ta ve maw. En hi dong a pai thei, phei thei ding maw. En tua pen tu dong ciang na nei zo lo. In nei level kap phei ken te ven maw hi. California bang amah, a dang state te sang a California pen nai zaw maw. Hi Middle East lam tawh nai zaw. In, tua hang a ABC te suahsak pen man lo hi ci. In ai zong a FBI ten bel kigen thei lo hi, nung a missile dong ci a bawl te khong bang pen hi US gam ciang a tu thei ding a bawl bawl hi na tua pen a bawl zo zong kithei zo lo maw. Tua ciang in a California gamte le thuneite na kidawm un a ci ve maw. Kidawm un a ci in tua pen ABC na themkhat A nasia tak a suaksa i ciang a tua a kithuk kik maw. In tua ciang dena ka gen pen hi ve maw. In hi President Trump in zong gen, tua ciang Secretary, Vice President pan zong gen, tua ciang Secretary of State zong gen pen a kipat a kipan, hi operation a kipat a kipan pen a tumna a gen pen, a genna pen amah Iran kumpi i missile dong cih teng susia ding, a navy teng susia ding, a nuclear sizung teng susia ding. In tua ciang Iran peuhmah in pen ngongtatte pen support nawn lo ding maw, support thei nawn lo ding. Cih dan a tua teng amau, a navy teng zong amau tun susia khin ta, tua ciang a lei lam, tui lam bek tham lo a, a van lam zong deih taka susia ding a ci hi na. En tua teng pen amau tumna gemna gen ngiat uh maw. En hi pen ka suahsak hi. En tua ciang hi bel dena i genna pa khen in maw. Dena namgimtui, yinan lawngsa si phih ci na. En hi datsi, namgimtui ana phihsak, ana thunsak, sathau thunsak maw. Ei pau in sathau thunsak. En vanleng kiatna pen dena li cin a ya nunung pen a pen tun Central Command te na gen tak ciang a guk a si ta maw. En tua khat om. En tua ciang hi bel, a masa bel 2500 a ci hi, a Marine a puak pen. A yang sonna tak ciang a 5000 bang a puak hi na. En tua ciang hi na US kumpi na, tua a cian lai ci ni. En a cian lai Iran makaite mah, en makai 10 kihel in tua teng pen ngongtat terrorist ciamteh uh hi na. En tua makai 10 teng pen 10 wanted list, man list ci na. 10 wanted man list ci na. Tua tawh tangko khia maw. En tua pen FBI te zong deih tak tangko khia hi na. Mi 10 hi na. En hi i a lutang pen amau reward dollar million 10 ta ci maw ke. Tawm hel lo maw, dollar million 10 ta. Hi na a that zote, te dena pi zote, hi na dollar million 10 reward su ci ngoi a thawai ta ve maw. En tua lakah Khamenei tapa tua makai thakpa uh maw. Mojtaba. Tua zong kihel maw. En tua khat om, tua news khat om maw. En tua ciang dena ka cih maw. En dena tua Hormuz ziletcia ngei a June teng maw. En Kharg ci maw. Kharg June ci. En Kharg June ci hi bel amau tua lama hi Arab a khua hi in cin maw, Kharg June hi na tua lai a om galkap lian teng vekpi susia uh maw. En tua ciang a tua lai pana amau namgimtui teng pen tua lai pana leitung gam bup tua lai puak maw. En tua June teng a om teng pen US tena susia in a, tua lai Hormuz ziletcia peuhmah na khak lai vua le kici maw. En tua khat om tua ciang in a zani mahmah thupiang khat ah, hi Iraq te i a miudaw a om maw, Baghdad a om US embassy pen missile tung ci tawh kap maw. En tua hi pen Iraq miudaw a om hi na. En tua lai-ah si liam bel kithei kei in a, ahi zong in a bom pen nasia gin lawh, gin mahmah hi ci maw. En tua Iran te na dong ci tawh kap. En tua ciang hi bel dena i gensa hi. En tua ciang 14 ni zani a ka suahsakna hi na, kei ka suahsakna sung pan bel tua ka gen teng mah zong a kihel hi maw. En tua lak pan ka gen loh bang om hiam cih leng gen suk lai leng maw. En tua ciang tun Ukraine ten maw, en Ukraine ten drone kapkhiatna technology le a drone honpi khat tua Middle East a puak hi ci maw. In tua ciangah tun Iran drone te a kap khia ding technology pen hi Ukraine ten na se neih mahmah dan hi inah US te sang zong siam zaw ci. In US te sang zong siam zaw, US te sang zong drone kap khiatna technology pen amau nana nei zaw dan hi inah. En tua ciangah hi President Zelensky i sawlna tawh honpi khat na tung ta maw. In tua ciang hi lai-ah bangteng om hiam cih leh, bangteng om lai hiam cih leh. Northern Israel lam ah, Northern Israel lam ah US ten a missile dong ci tawh kap inah mi 58 si cih thu kiza hi ci maw. In hi pen tua zani a thupiang hi inah. In tua ciang dena ka cih maw. In Israel te i a khuapi tungah zong bom khawng puakkham kei dan hi inah. In tua zong om maw. In tua ciang inah In Middle East tawh kidona pen Iran gam pan a tun a si pen 1300 bang si ta maw. In Lebanon pan dena 500 ka cih sang a tamzaw inah 773 a si ta maw. In Lebanon lam. Tua ciang Israel lam a beh a si 13 pha ci maw. In namlimtui datsi pen dollar 100, pipa khat ciang dollar 100 hi inah, tu laitak US gam sung zong themkhat kah maw. In tun themkhat kiam, in tuni bang three, pek thum le pia 50, pia 60 kim in kah to maw, tua khat om. In tua ciang inah Iran ten maw, Iran kumpi ten a tua US le Israel te tawh kipawl cia a upmawh uh mi 14 man hi ci maw. In mi 14 kah tawh kei lai, mi 20, 30 mangmang man, mat tawh lai maw, tua khat om. Tua pen tua nunung pen a ka suah, zani a ka suahsak, update a ka suahsak teng hi maw. In tua ciang hi Kawlgam vai le a dang vai teng bel Wednesday ni ciang a gen ding inah tuat nin. Tua ciang tua Hamas le ni ciang maw. In Hamas le ciang pen tu laitak a minthang zen hi inah, tua lai pan namkim kipuai ciang a tua teng pen tu Iran ten a kha khaih ciang a tua pan buai mahmah, leitung gam buai zo hi. In tua lai-ah hon na theih nading inah, tua lai-ah lancawng teng maw. In a kembit theih nading a, in US ten zong tun honpi khat a na khah khia dan hi. Tua ciang gam honpi khat in zong gal tembaw honpi khat khah ding ci maw, tua pen President Trump in ama i Truth Media pan a a gelh hi inah. In Sente, Pintete le tua ciang France te, Japan te, tua ciang Tawng Korea, UK te kiangah zong, bangmah te le no zong, no tawh zong kisai ahih ciang gal tembaw teng an khah un la, tua lancawng teng pen Iran ten a na khaktan thei lo nading ci in. Tu ciangciang tua tawh buai uh maw, in pawlkhatte a genna beh Iran ten a piwa thengcho ci tua ngei teng maw, ahi zong a pawlkhatte a genna pen thengcho zo lo. In tun US te le i ma mei ten a tua lancawng teng pen tun a na siansuah ding a, Iran ten a na letzawh loh nading a tun gal tembaw honpi khat kipuak hi kici maw. En, ahi zong inah koiman zong ka thei kei, tua bel update inah themkhat bawl to lai leng. Tua ciang hi US gam, tu hi US dena sathau thun vanleng kenna pan a si teng, hi a man teng khawng zong kimu khin ta inah. Hi pen ka Facebook ka suahsak hi inah, hi lai pan mal guk maw. En, tua teng US a puak ding hi ta maw. In tua khat om. In tua ciang a dang update bang om lai ding, ngen lai ding maw. Tua ciang a dang khawng ding inah, Wednesday ni a ding zong si lai ne cih dan khat hi. Ahi zong inah tua khat vei, tuni honpi khat khah khia ka hih ciang a, tua ei Wednesday ni ciang bel tua teng khah nawn lo ding maw. In tua ciang tampi tak ei bang ciang hun save ding cihna hi. In Tua khat om. CNN te i gelhna pawlkhat en to lai leng maw. CNN te i gelhna en lai leng pen. En hi CNN te i gelhna hi lai a maw update piakna hi na hi bel latest news na khat hi na. En, hi lai a bel i President Trump in ci mah hi, Sente kiangah dena i ci, Hormuz lilecia, tua lai pen Iran te na khak theih loh nadingin a tua gen un kici maw in, tua Sente mahmah in na gen un. No a ding no tampi tak nawngkai ding ahih ciang kici maw. En, tua ciang hi lai bel dena ka ci President Trump in a genna bel US te le Israel te na, Iran vai a dona bel tupna kimna kibang hi ci na yang dena themkhat kibang lohna themkhat gen khin ing maw. En, tua khat om, Iran ten bel amau tua, a uk kumpi na lang cun ana lakhia nuam maw. A yang US ten pen tua ciang tupna kimna nei nai lo dan hi tua maw. En tua khat om. En tua ciang tuni bekbek a US, Israel te na Iran te a kapna pen target pen 200 bang kap uh hi ci maw. En tua ciang Iran te na leuleu, missile dong ci 700 tawh ka kap uh ci maw ke, drone pen 3600 tawh ka kap uh ci maw ke. Israel te le tua Mahmik te tawm het lo maw. En tua pen tua latest news hi na tua ciang a Iran ten bel missile dong ci le drone pen a tul a tawng ka na na nei lai maw khe na dena ka ci leinuai te koih maw ci maw. En tua ciang a tua latest update hi. Latest update a themkhat gen lai leng, gen cian lai leng. Tuni mahmah latest update hi na. Sorry. Latest update pen Israel te na target 200 ka na kap kha maw hi ci maw. En vanleng tawh, a bong ce le yen tawh. En tua mah bang a, Iran lam ten zong missile dong ci 700 tawh kap kik. Tua ciang a drone 3600 ci maw ke. En tua ciang a honpi khat bel a sia veve maw. En tua ciang, hi lai a latest update a pen namgimtui pen, pek nga bang khangto dan hi na, pipa khat ciang a, za le pek nga dang tungto maw. En tua khat om. In Japan ten bel tua Hormuz lilecia, Japan September bel kha kei nong ci maw. Tua ciang Japan ten zong, Middle East lam pan a maw namgimtui lut zo nawn lo ciang a maw reserve a koih honpi khat, zang khia uh maw. En tua khat om. En tua ciang a tua Hormuz lilecia pen tu laitak buai ci te pipa buai laitak uh hi na. Tua ngei teng pen tuan Iran ten khak en honpi khat ana buai ei ta ve lai maw. In tua pen khak soksok le pel buai kik ding a maw. In tua ngei teng a cun teng zong US ten a bom khiat ta sawnsawn lai ciang a. In hi bel man pak kei maw khin te. In Iran le US Israel kikal, bel buai veve lai in teh cih dan khat maw. Tua khat om to, tua ciang hi nau sung latest a pen Dubai airport zong pen Iran te na drone tawh kap ta sawnsawn lai in. En tua lai a mei khong a kuang kei dan hi tawh maw. En Dubai te zong pen a maw, ana thuak veve suak ve maw. En tua ciang Thai te i, namgimtui pua tembaw-pi khat zong Iran te na kap kham maw. En kap kham en tua a mai teng kisian a yang a pai zo lai veve na yang ena Thailand bel Bangkok tung ta ci maw tua tembaw-pi pen. En, mumul sau gamte level paisak dan hi na, tua ei Asia thong Asia lam khong, Asia lam khong a pen Bangladesh te a paisak, a yang Thai te a paisak lo hi na, Thai te a pen kap kham. In a hang pen Thai te le US te kiuitui hi cih te pawl dan hi maw. En Iran te zong. En tua khat om, tua ciang lai ah bang om lai hiam. En, President Trump in bel tua Hormuz lilecia vai pen nasia takin a ka to pian ding hi ci. En responding, bangci responding bel gen lo in ah. En tua ciang a, tua lai a cing ding, gal vanleng khawng, gal tembaw khawng puak ding hiam ai kei leh, galkap mah hi ground troop khawng koih ding hiam ci. En tua lai pen tun Australia te nang ko gal tembaw paisak kei nong ci maw, puak kei nong ci maw. En hih pen harmony ni le cia ahi na. En tua cia tua lai teng pen tu laitak buai ci ta buai kei hi tu laitak maw. En tua ciang en a, lai a bang om lai a men lai leng maw. En tua ciang NATO te na, tua harmony le cia vai tua security pen deih takin ah, hong pia zo lo deih takin ah, hong huh lo ahih ciangin ah, mailam hun ah, NATO te tawh, kikholh ding pen tampi tak ngaihsut kul ding hi ci-in ah, President Trump in a genkhia hi ci maw. En harmony le cia mah en, President Xi Jinping tawh zong kiho dan hi na. En nong kai mahmah dan hi tawh mah tua lai a khak tak ciang a. En tua khat om maw tua ciang, hi bel French President pa, Pinche President pa zong bel Middle East a gam na do teng khawl un cia Iran te kiang a genkhia hi ci mah. En tua khat om, tua ciang tun US a, dena namgimtui, dena tuni mahmah ka thun zong pen, pek thum le pia sawmguk ta thum thun kai mahmah. In average a pen pek thum le pia sawmsagih bang pha hi ci US gam mahmah tu laitak in namgimtui omna. In tua zong dena gen khin ing ina. En bang om lai a, men lai ni mah. En tua ciang ina, tu dong ciang ciang. Tu dong ciang ciang Israel le US te na Iran gam sung a dona, a dekdek ina bom a khiatna hang ina, mipite inn mah hi, mipite inn a kisia pen 54000 pha ta hi ci. Tua pen Iran media te i khahkhiat dan hi mah. Iran te i media khat te tua pen. En, tua lak a pen tua, military in, tua installation, gal len mah hi, galkap len cih khawng le tua ciang missile dong cih koihna cih khawng pha nai lo. En tua mipite omna, teng a ci e maw. En 54000 bang kisia ta, inn le lo teng a ci nopna maw. En tua khat om. Hi bel dena gen khin a gen a, namgimtui zong gen khin, tua ciang lai bang om lai ding hiam. I update piakna. Ciang tu laitak bel amau US te embassy pen nasia taka mun khempeuh bel uh a target a nei uh hi maw. En tua khat om. En tua ciang, pawlkhat in bel tun gen ta maw hi lai a, Republican Hluttaw amatten pen, tun ground troop ci ina. En hi ground troop pen, leilam pana tun a pai ding pawlkhat galkap puak ta un a ci mawk hi ve. A ci mawk bang hiam cih leh tun Hormuz le cia pen Iran ten khak ahih ciang a tun ground troop pen tun ngai veve maw, tua pen President Trump in a leilam pana lut vo cih leh pen Marine te lut ding hi ta. En ahi tu laitak pen hi Hormuz le cia tua namgimtui a puakna lampi, tui lampi pen, deihtak a maw Iran ten a khakna tawh kizui a tun nasia veve tua thu piang to maw. En tua khat om. En, CNN te bel en leng mah hi i lawmte gen dan le, US te le Israel te bel phat hiau lo hi, CNN te bel khat veve news pawlkhat iat ben bel iat bang tha dah zawzen in Iran te gupna vive. Hunpi khat a gelh om in, ahi zang a pen bel maw news zong manlang veve cia pawlkhat tawh a ki-en veve na. CBS News te i genkhiatna pen bel, Foreign Minister pa bel Tu dong ciang mah, bang ci a, Kawlte pau le li long thua lai maw. In a Zo dan khat ding a gen kei in a, US te le Israel te tawh ceasefire ka bawl nading om thum kei ci in a, zan khavei ni a lah si zaw ci nong piak bawl le ci lai in a. En hi, Iran foreign minister pa zong ot ci ta awng in a, kampi bek hi a maw. Tua khat om ta ciang, dena NATO alliance pen huh lo mawk a cia tun i President Trump bel, ana thangpai mahmah dan khat hi maw. In ta ciang Pu President Trump le UK Prime Minister pa zong kiho maw. In, hunpi khat bel zong huh sawm dan hi tuak sam in. In a beisa hun a bel huh pha lo i ciang a President Trump lungkim lo maw. Lungkim lo maw zong awng kei dan hi. In tua khat om. Egypt te, Egypt President pa zong pen tun UAE President pa Trump, President Trump te tawh kiho in a, hi kidona bei nading ci in a maw gen kei. In ta ciang in a, US te zong hunpi khat tua, Iran dona tua bel sum hunpi khat bei maw. In a nung sunga a bei pen a tua ciang a billion 11 bang a bei ta hi in maw. Tawm het lo. In ni khat, billion 1, billion 2 nunga bei a ciang a, in, President Trump zong tampi tak ngaihsun ta in te maw. In te ciang Pope Johan min zong, Middle East ah, kidona khawl un maw. In ceasefire bawl un, ngingchai bawl un cia gen khia maw. In tua khat om. In tua teng pen tuni hi na update kong piak hin. Mai Wednesday ciang hi na tua i gen lo teng le, dang teng gen to ni na. Tua i ciang a, tulaitak bel amah, update honpi khat zong om to maw, tua i ciang a ka Facebook a nana pai zel leu cin tua lai ah, om in cin. In tua khat om, siamung, midterm election vai nang ngaihsutna bang. A ngawm sa no ci zon mun bang. Midterm election bel, tulaitak President Trump zong ana hanciam mahmah hi na yang in tua nunung pen a ana, election khong a bawl maw, in special election khong zong Democrat te na zo kiukiu om mawk in a, tua hang a midterm election pen, Republican te ding themkhat, patauhuai sim veve thu khat maw. In nunga ICE thu piang, ICE thu tun Iran vai hi na. Iran vai zong tena in pawlkhat tua ABC News le CBS ten bel 40% khong bek in a thau khan cia. Ahi zong a Fox News ten pen 50-50, US mi 50-50 na thau khan cih dan hi na. Tua ciang midterm election pen deihtak a tha san kei le, Republican te pen tha nem thei ding dan hi na. In koi lai pan a kimu khia hiam cih le special election mun nih khong tua Georgia zong a bawl hi na special election maw. Republican ten zo mawk a cia. In tua pen lauhuai veve maw midterm election pen. In, tua ciang i President Trump nong themkhat a patauhna bang, bang hiam cih le midterm election ah in hi Democrat lamte na amau, honpi khat ngah mawk le, honpi khat ngah mawk le in House le Senate ah amau majority ang tu le pen in President Trump pen amah impeachment bawl hamtang dei ciang a, tua impeachment bawl mawk le pen ama ding hong lauhuai maw. Tua ciang midterm election bel bangmah kitel nai kei na hi hang in a deihtak a Republican lamten bel deihtak a ana, tha san kul mawk in hong hi pen maw. Lungdam zel e siamung ci H Khan No, Iran te maimang hen o ci. Maimang zo nai kei maw khen nawngkai peuhmah hi maw. Maimang zo nai kei a cih ciang hi na. A tui lamsang, a van lamsang cih khong bel, a vanleng teng bang bel a maimang hi ta. Tua ciang a tui tembaw teng bang bel a maimang hi ta. Tua ciang a nung pan zong a nong kaina pen Sente le Russia te diakdiak in ah, a thau i thau tang zong guan guan lai mah kai cia maw. In a tamzaw bel a mo a maimang hi a, ahi zong a pen dena ka cih maw. In, a drone le missile dong cih a koihna teng uh, leinuai a koih pen. In tua ciang a zani bang a, a drone bek bek pen 3900 khah khia ci maw pen tawm in lo maw. In tua tek pen a kapkhiat nading pen, tam bei veve maw, a drone te kapkhiat nading zong pen, sum tampi tak a bei a kapkhiat hi na hi dai a tua Middle East a, hi, pen le kuih gam teng bang. Israel te mah tampi zang ding uh e maw, tua kapkhiatna uh. Tun bel tua a tawm man no no tawh kapkhia ding cia tun, Ukraine te in a mo sum tampi bei lo kapkhia ding technology nei ai ciang a tua teng pen tun ana puak phei ai ta ve maw. In tua teng bang tung le bel tampi tak pharawm in cin maw. In tua khat om tua ciang a, Iran te bel tu dong ciang maimang zo nai kei mawk in ah. Ahi zong in ah zom mahmah ta cih, tua khat om maw. Mumul saute hi lo in ah. Khamul saute. Lian Thomas. Hi mai mete. Khamul saute. Mumul ci ciang hi muk. Muk. Khamul saute hi zo mai. Tua khat na na khel nge, lo na mai. Sia Lian Thomas, tua nong gen vel thukim nge, mumul saute ka cih sangin khamul saute ci ta nge, tua pen na. In, a Muslim te cia i lawh vanvan cia khat veve ciang a, khat veve ciang a tua i Facebook te dong pen dong kai veve maw. In, tua khong, ai lo lo khong, khak thei maw kai ciang a, khat veve ciang a, i kampau zong, i mukpau sung pan zong, na la thei maw kai ciang a, i page khong khak didi la ci na. En tua ciang a mumul sau, sang khamul saute, ci na gen leng maw hi pen. Muslim te gen na hi. Siamung certificate hau, ni te maw, bang teng hi a ci. Certificate bel hau mai nge. Ka sangkahna pan a associate tawh, bachelor tawh, master tawh ka ngah na teng ta ciang kipawlna khong pan a ka ngah maw, ZI USA, UZO pan zong honpi khat ngai ngai, UZO pan bang bel pahtawi nang pia tua, UZO te i lubu khong kei soisak ci dan maw. In tuate pahtawina, ZI USA zong kei a founding member bek tham lo a, tua lai-a, board of director zong kum thum kum li bang sem kai cia tua pahtawina, na ciang, Zomi Innkuan DC area, tua lai-a founding member khong kihel, in tua khong maw. Tua pahtawina khong zong tua ciang ZNTV tua zong, hon, kum tampi tak kithuah maw. In COVID sung bang ZNTV tua news khong kha. In a ken news writer sem in a Pu Sam Len tawh kithuah. Ci dan hi na maw kiang pan zong certificate thum le li ngah ci ta pau maw. Ka certificate bel hau mai nge hon khat. In, tua khat om siam aw. Hih bel, i Kawlgam vai bel Wednesday ni ciang gen ni. En, mate, en. Tua, tuni bel Iran le Iraq vai, Iran le, Iran dona vai hi na. Tua, hong pia pak, bangci update hong pia pak suak ing ina. En, lungdam e tuni ngen khen peuh nakpi takin lungdam e na. Wednesday ni ciang, honpi khat a limci mahmah teng honpi khat suak hi lai ni na. En, tua lai kimu ciat ni ci mate tua khat, gen nuam ing ina. En, lungdam e tuni ngen khen peuh nakpi takin lungdam hi ka man lo ciang zong, YouTube ah na na en to leu cin maw. En, tua ciang a tua update i bawl ding pen, a diakdiak tua Iran bang ciang, Iran do kidona bang ciang om hiam, tua ciang US news teng bang teng om hiam. Tu laitak i DHS, Department of Homeland Security, tua immigration ci khong zong honpi khat a kikhak e maw. Kum, kha khat bang a pha ta hi na. Tun airport security bang tun a buai kei uh hi na. En tua khong a Wednesday ni ciang na bang teng om hiam cih. En to lai leng cih mate tua khat. lunggulh hang in ah, hih zawh ciang Wednesday ciang kimu ni maw. In lungdam ei, tuni ngen khempeuh tuni pen bel update in pia sai hi ing maw. In Wednesday ciang kimu kik ni. Lungdam ei, tuni ngen khempeuh kei ka min Thomas Awn Sian Mung hi, Momno News, Washington DC pan khah hi ing. A zang i khempeuh Pasian thupha pia ta hen. Amen. Amen.